Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Puji Astuti, MPN 2020 910066. Di sini saya akan menjelaskan cara batuk efektif dan napas dalam. Pertama-tama saya mencuci tangan. Yang kedua, saya akan mempersiapkan alat. Handuk kecil sama perlak, sarung tangan. Selamat siang Bapak. Perkenalkan, saya Puji Astuti. Saya akan merawat Bapak hari ini. Apakah Bapak bersedia? Mengajarkan Bapak bagaimana cara batuk efektif dan napas dalam. Mohon kerjasamanya ya Pak. Alat saya memakai headphone. Kata Bapak duduk sebentar. Sini saya akan mengajarkan Bapak untuk batuk efektif dan napas dalam. Apakah Bapak bersedia? Ikuti saya ya Pak ya. Bapak tarik napas dalam, lalu keluarkan 3 kali. Lagi Pak. Lagi Pak. Terus Bapak buang. Napasnya masih sisa Pak. Nanti saya akan kembali lagi ya Pak ya, kalau misalnya Bapak ada apa-apa dengan Bapak, panggil saja saya di ruang perawat ya Pak ya.